La neige tombait sans bruit sur le village de Vermeil-sur-Bois, étouffant le monde sous un voile de silence. Élise, courbée sur sa table de couture, travaillait à la lumière tremblante d'une bougie. Ses doigts, rougis par le froid, brodaient les ourlets d'une robe qu'elle ne porterait jamais. Dehors, les cloches du château d'Aigues-Velours annonçaient le bal de la duchesse Isolde. Une nuit où le monde des riches oubliait celui des pauvres. Quand Élise leva les yeux, elle aperçut son reflet dans la vitre givrée. Une fille pâle, aux yeux gris perle, qui rêvait d'un autre destin. C'est alors qu'un homme étrange frappa à sa porte. Un cordonnier, vêtu d'un manteau noir, constellé de flocons. Il tenait dans ses bras une boîte écarlate. « Yogué pour vous, mademoiselle. Un présent pour danser. » Yo, quand Élise souleva le couvercle, elle vit les souliers les plus magnifiques qu'elle eût jamais imaginés, rouges comme le sang sur la neige. Le lendemain, la neige avait cessé. Le village s'éveillait sous un ciel d'argent, et l'air portait encore le murmure du vent nocturne. Élise n'avait pas dormi. Les souliers rouges reposaient sur la table comme deux braises, attirant son regard chaque fois qu'elle passait devant. Elle jura de ne jamais les porter, mais ses doigts les frôlèrent tout de même. Une calèche s'arrêta devant sa porte. Un messager vêtu de livrée bleue descendit, tenant un parchemin scellé d'or. « Au guet, mademoiselle, Élise de Vermeilleux », annonça-t-il d'une voix solennelle. « Et au guet, la duchesse, Isolde vous convie ce soir au bal d'hiver du château d'Aigues-Velours. » Yo, le cœur d'Élise bondit. Était-ce un rêve? Une farce? Quand elle leva les yeux, le messager avait disparu, ne laissant dans la neige que ses empreintes, déjà effacées par le vent. Quand Élise descendit au marché, les regards se tournèrent vers elle. Les femmes cachaient leurs sourires derrière leurs foulards. Les hommes murmuraient qu'elle avait vendu son âme au diable. Au guet, une invitation de la duchesse? Une couturière de rien du tout? Yo chuchota l'une. Élise marcha plus vite, serrant la lettre contre sa poitrine. Les souliers rouges l'attendaient chez elle, et dans son esprit résonnait la voix du cordonnier. Pour danser, près du puits, un jeune homme jouait du violon, un air doux et triste. Il leva la tête, et leurs regards se croisèrent. Ses yeux sombres semblaient connaître son secret. « Yoga, vous ne devriez pas aller à ce bal, yo !» dit-il doucement, sans cesser de jouer. Puis, avant qu'elle ne réponde, il s'éloigna dans la neige, laissant derrière lui une mélodie suspendue comme un avertissement. Le soir venu, Élise se tenait devant le miroir. Sa robe, la seule qu'elle possédait, était simple mais propre. Les souliers rouges luisaient au pied du lit, vivants presque, comme s'ils respiraient dans l'ombre. Elle se dit qu'elle irait pieds nus, qu'elle danserait peut-être une seule fois, puis partirait. Mais lorsqu'elle effleura la soie rouge, une chaleur monta le long de sa peau, douce et brûlante à la fois. Elle les chaussa. Les boucles d'or se refermèrent d'elles-mêmes. Un frisson la traversa, puis un éclat écarlate illumina la pièce. Dans le miroir, son reflet lui sourit. Un sourire qu'elle ne reconnut pas. Le vent s'était levé, portant des flocons comme des plumes blanches dans la nuit. Quand Élise ouvrit sa porte, un carrosse l'attendait déjà. Aucun cocher ne tenait les rênes. Les chevaux, d'un noir d'encre, soufflaient une vapeur rougeâtre. Elle sentit ses pieds bouger d'eux-mêmes, les souliers la tirant en avant. Elle tenta de résister, mais chaque pas l'enchaînait davantage. Les portes du carrosse s'ouvrirent d'un souffle. À l'intérieur, des chandelles brûlaient sans cire, projetant des ombres mouvantes sur les coussins de velours. Élise monta. Le carrosse s'ébranla sans bruit, glissant sur la neige comme un souvenir. Le village disparut derrière elle, englouti par la nuit. La calèche s'arrêta devant les grilles du château d'Aigues-Velours. Le vent faisait danser les torches comme des langues de feu dans la neige. Élise sortit, titubant sur la glace, le cœur battant à rompre. Le château se dressait devant elle, immense, drapé de silence. Des statues d'anges et de démons se faisaient face sur le grand perron. Une femme l'attendait en haut des marches, haute,
superbe, vêtue de velours noir et de perles pâles. « Yoga approche, ma chère Yo, dit-elle d'une voix douce comme le poison. Yo, ben, je suis la duchesse Isolde. Yo, les souliers d'Élise brillèrent plus fort. Elle sentit la pierre glacée vibrer sous ses pas, comme si le château la reconnaissait déjà. La salle de bal resplendissait comme un rêve. Des centaines de chandeliers suspendus faisaient pleuvoir une pluie d'or sur les miroirs et les cristaux. Élise entra, et les conversations s'éteignirent. Tous les regards se tournèrent vers elle, vers les souliers écarlates qui semblaient tracer des flammes sur le parquet. Un orchestre invisible commença à jouer. Sans qu'elle le décide, ses pieds se mirent à bouger, gracieux, parfaits. La musique coulait dans son sang. Elle dansait, elle riait, elle brillait. Et au fond de la salle, Isolde la regardait. Avec une expression qu'Élise ne sut pas nommer. Admiration, envie ou pitié. Alors qu'elle tournoyait encore, un son différent se mêla à la valse. Un violon, grave et vibrant, jouait une mélodie qu'elle reconnaissait, celle du jeune homme du marché. Élise chercha la source et vit Lucien parmi les musiciens. Il la fixait, le visage tendu, suppliant presque. Leur regard se croisa, et le monde cessa de bouger. La musique, la lumière, les rires, tout s'évanouit, sauf ce fil invisible entre eux. Mais ses pieds, eux, ne s'arrêtaient pas. Il dansait toujours, indépendant de sa volonté, plus vite, plus fort. Lucien imposa son archet, terrifié. Il venait de comprendre. Les souliers la guidaient désormais, et non l'inverse. Quand la valse s'acheva, la duchesse descendit les marches du trône, ses pas glissants comme ceux d'un spectre. « Yoga, ma chère enfant. »« Ye », dit-elle en prenant la main d'Élise. Sa peau était froide comme la pierre. « Ego, tes souliers. Ils te vont à merveille. » Yo, Élise voulut répondre, mais ses lèvres ne bougèrent pas. Isolde sourit. Et Goa, on ne choisit pas les souliers rouges, et ce sont eux qui choisissent. Le silence tomba. La musique mourut d'un coup. La duchesse leva les yeux vers Lucien, immobile à l'autre bout de la salle. Un éclair de haine passa entre eux, si rapide qu'Élise crut l'avoir rêvé. Élise s'éloigna, étourdie. Son cœur battait au rythme d'un tambour invisible. Elle tenta d'enlever les souliers, en vain. Les boucles d'or semblaient soudées. Un rire étouffé monta des couloirs, un écho de 1000 voix murmurantes. Puis les miroirs se mirent à vibrer, et dans chacun d'eux, Élise vit non pas son visage, mais celui d'autres femmes, toutes chaussées des mêmes souliers rouges. Leurs yeux l'imploraient. Alors, pour la première fois, Élise comprit qu'elle n'était pas invitée au bal, mais piégée dans une danse sans fin. La lune avait bougé dans le ciel, mais au château, la musique n'avait pas cessé. La valse se rejouait encore et encore, comme si le temps s'était brisé. Les invités souriaient toujours, mais leurs yeux étaient vides. Leurs visages, figés dans la lumière des chandeliers, semblaient faits de cire. Élise dansait sans répit, ses pieds brûlants dans les souliers rouges. Chaque pas la rapprochait d'un vertige plus profond, chaque tournoiement effaçait un souvenir de sa vie passée. Elle appela Lucien, mais sa voix se perdit dans la musique. Seul un écho répondit, celui des âmes prisonnières du bal. À mesure qu'elle tournoyait, Élise vit les invités se transformer. Leurs habits se fanaient, leur corps se dissipait en volutes de fumée. Seuls les masques restaient, suspendus dans l'air souriant sans âme. Elle trébucha, tenta d'enlever les souliers, mais ses mains tremblaient. Les rubans d'or s'étaient changés en veines, battant sous sa peau. Un murmure parcourut la salle. Danse, danse, danse jusqu'à l'aube. Élise cria, mais son cri devint un accord de violon. Lucien, seul dans l'orchestre déserté, continuait à jouer. Ses doigts tremblaient, ses cordes pleuraient. Chaque note semblait fendre le sort, ouvrir une brèche dans la musique éternelle.
Yebe Élise. Yo cria-t-il. Yoga résiste? Yea, mais les souliers répondaient à sa place, frappant le sol en cadence furieuse. Alors le violon se mit à saigner. De la caisse s'écoula un fil rouge, serpentant sur le parquet. Lucien tomba à genoux, l'archet brisé. Et la valse reprit, plus forte encore, engloutissant son cri. Les miroirs du bal commencèrent à se fissurer. Derrière chaque brisure, Élise aperçut des couloirs sans fin, remplis de silhouettes enchaînées. Elle vit Isolde, plus jeune, danser seule devant un trône de glace, chaussée elle aussi des souliers rouges. La duchesse, prisonnière d'un sort ancien, tendait la main vers elle. « Ogué, rejoins-moi, souffla-t-elle. Yoga, peut-être qu'ensemble, nous pourrons les apaiser. Yo, mais Élise vit la vérité. Chaque pas partagé ne faisait qu'alimenter la malédiction. Élise tomba à genoux. Le parquet vibrait, la musique s'enroulait autour d'elle comme une chaîne invisible. Yoga, c'est... Yo, hurla-t-elle. Je ne veux plus danser. Yo, mais les souliers riaient dans sa tête. Un rire clair, enfantin, cruel. La duchesse apparut devant elle, pâle comme une statue. Yoga, il n'y a pas d'échappatoire, dit Isolde doucement. Ogué seul, un cœur prêt à se briser, peut rompre la danse. Alors, Élise posa la main sur sa poitrine. Et la valse s'arrêta un instant. Le silence pesa, lourd, comme la mort. La musique s'éteignit, enfin. Dans le silence, on entendit seulement le craquement du parquet et le souffle d'Élise. Lucien s'avança, son violon à la main, les cordes pendantes comme des veines rompues. « Yoga, je t'avais prévenu, dit-il, la voix tremblant. Yoga, ses souliers, appartenaient à une femme que j'ai aimée et perdue. » Élise leva les yeux. Yoga, Isolde. Jorl. Et son âme, depuis, cherche un corps pour continuer la danse. Un frisson traversa Élise. Les souliers pulsèrent comme un cœur vivant. Yoga, alors, c'est son amour que je porte. Ou sa damnation. Dans la salle du trône, Isolde attendait. Ses yeux étaient deux lacs immobiles. Yoga, alors, tu sais maintenant, dit-elle. Yoga, c'est moi qui ai appelé ton âme. Je ne voulais pas mourir seule. Elle s'approcha, sa robe effleurant le sol comme un nuage noir. Yoga, ses souliers sont mon lien à ce monde. Je ne peux partir tant que quelqu'un danse pour moi. Élise sentit la pitié se mêler à la peur. Yoga, libérez-moi, duchesse, et peut-être trouverez-vous enfin la paix. Isolde sourit tristement. Yoga, la paix n'existe pas pour celles qui ont dansé par... Lucien entra, les yeux brûlants d'une lumière fiévreuse. Yoga, Isolde. Dit-il d'une voix rauque. Yoga, j'ai cru pouvoir te sauver. J'ai cru que la musique suffirait. Yoga, tu m'as trahi, Lucien. Tu m'as laissé mourir pour ta gloire. Élise, prise entre eux, sentit la pièce se remplir d'un froid ancien. Yoga, si c'est ton amour qui m'enchaîne, murmura-t-elle. Yoga, alors qu'il me consume. Le violon de Lucien vibra tout seul,
Un dernier accord suspendu, et les murs du château tremblaient. Isolde s'agenouilla devant Élise. Une larme sombre coula sur sa joue et tomba sur le sol, laissant une trace de sang. « Oge, si tu veux briser le sort, dit-elle, Ogo, tu devras danser une dernière fois, mais pour toi seul. Pas pour moi, pas pour lui, pour ton propre cœur. » Élise hocha la tête. Lucien approcha, tendant son violon réparé d'un fil écarlate. Yoga alors danse, Élise, et que la musique te rende ta liberté. Leurs doigts se frôlèrent. Un serment silencieux. La dernière valse commença. Le son du violon emplit la salle, plus pur que jamais. Élise dansait, non plus enchaînée, mais libre. Chaque pas effaçait une malédiction. Chaque tour dissipait une âme. Isolde ferma les yeux, un sourire paisible aux lèvres. Ses contours se floutèrent. Son corps se transforma en poussière de lumière. Lucien posa son instrument et la serra contre lui. « Oge, tu l'as libéré, murmura-t-il. » Mais Élise regarda ses souliers. Ils brûlaient encore. Elle comprit que la malédiction n'était pas finie. Elle appartenait désormais à la danse jusqu'à l'aube. Le silence s'étira après la dernière note. Élise ouvrit les yeux. Le château n'était plus le même. Les murs avaient disparu, remplacés par des miroirs sans fin. Chaque surface miroitait d'un éclat tremblant, et derrière chaque reflet, une silhouette la regardait. Des femmes, jeunes et vieilles, vêtues de soie rouge. Toutes portaient les mêmes souliers. Elles murmuraient d'une seule voix « Nous avons dansé avant toi ». Élise avança, le cœur serré. À mesure qu'elle marchait, leurs visages se dissolvaient dans le verre comme de la fumée. Elle comprit qu'elle marchait au milieu des âmes des danseuses disparues. Les miroirs se mirent à bouger d'eux-mêmes. Dans l'un d'eux, Élise se vit vêtue de velours rouge, riche et superbe, acclamée par des foules invisibles. Dans un autre, elle tenait la main d'un roi. Et dans le dernier, elle dansait seule, les yeux vides, prisonnière de son propre reflet. « Yoga, voilà ce que tu as désiré. » Yo souffla la voix d'Isolde à travers les vitres. « Nous bat l'amour, mais la gloire. Mais la gloire. » Yo, Élise toucha la surface froide. L'image se brisa. Des fragments tombèrent à ses pieds, coupant comme des larmes. Une porte invisible s'ouvrit derrière elle, débouchant sur un jardin qu'elle ne connaissait pas. Des roses rouges et blanches s'enlaçaient sous un ciel gris figé dans la glace. Au centre, un banc couvert de neige, et sur le banc, un petit coffret ouvert. À l'intérieur, une paire de souliers d'enfants rouges eux aussi. Une voix d'enfant chuchota. « Ida, j'ai dansé avant toi, et j'ai eu peur d'arrêter. » Élise s'agenouilla, les larmes gelant sur ses joues. Elle comprit que la malédiction avait commencé il y a bien longtemps, quand une petite fille avait voulu être admirée pour toujours. Le vent se leva dans le jardin. Les pétales de roses glacées se mirent à tournoyer comme des larmes rouges. Isolde apparut à nouveau, translucide, belle comme une étoile mourante. « Oge, j'ai voulu être aimée pour toujours, » lui dit-elle, « Yoga, et j'ai oublié que l'amour n'existe que s'il s'efface. » Elle tendit la main vers Élise. « Yoga, finis ma danse, ne deviens pas moi. » Élise hocha la tête, la gorge nouée. Les souliers vibraient, brûlant, suppliant de reprendre la valse. Mais cette fois, elle refusa. Elle retourna vers le dernier miroir. Cette fois, son reflet la regardait en silence, vivant. « demanda Élise. « demanda Élise. « Yoga, celle que tu étais ?»« répondit la voix dans le verre. « Oge, celle que tu seras si tu ne brises pas la danse. » Alors Élise leva le poing et frappa. Le miroir éclata en une pluie de lumière. Les éclats s'envolèrent comme des oiseaux, illuminant le ciel du château. Elle sourit. Pour la première fois, le silence ne lui fit pas peur. Élise traversa les couloirs déserts.
Les chandeliers, soufflés par un vent invisible, se rallumaient à son passage. La salle de bal l'attendait, intacte, mais vide. Les miroirs brisés reflétaient 1000 fragments d'elle-même. Au centre, les souliers rouges luisèrent plus fort, appelant son nom. Yogué encore un pas. Élise. Yo souffla la voix d'Isolde. Yo go, et tout sera accompli. Yo, elle avança, pieds nus. La pierre était glacée, mais son cœur brûlait. Les souliers se replacèrent d'eux-mêmes à ses pieds. Cette fois, elle les enfila sans peur. La musique s'éleva d'elle-même, sans musicien. Élise se mit à danser, lente d'abord, puis rapide, emportée dans un tourbillon de feu et de glace. Les ombres autour d'elle reprirent vie, formant une ronde silencieuse. Chaque pas effaçait un visage. Chaque mouvement dissolvait un souvenir. Ses larmes tombaient sur le parquet, se changeant en lumière. Au fond de la salle, Isolde apparut, observant, sans sourire. Yogué continue. Yo, murmura-t-elle. Yo, danse jusqu'à ce que ton cœur s'arrête ou se libère. Isolde s'avança sur le parquet, ses pieds glissant sans bruit. Ega, tu veux rompre ce lien? Yo, dit-elle. Yoda alors bat-toi pour lui. Yo, Élise fit un pas, puis un autre. Leurs ombres s'entrelacèrent comme deux flammes contraires. Les miroirs vibrèrent, le vent rugit, chacune dansait contre l'autre. Pas de haine, mais de vérité. Leur valse devint un combat. La jeune et la déchue, la vie et la mémoire, la chair et le fantôme. Et dans la fureur du mouvement, les souliers commencèrent à se fendre. Le parquet se fendit sous leurs pas. Isolde tomba à genoux, haletante, sa forme tremblante comme un feu mourant. « Yogué, achève-moi !» Yo, dit-elle doucement. Yogué libère nous toutes. Yo, Élise s'approcha, posa la main sur son épaule. Yogué, non. Oh, murmura-t-elle. Yoga, je ne tuerai pas ton souvenir. Je danserai pour que tu sois pardonné. Yo alors, elle fit un dernier tour, lent et lumineux. Les souliers rouges éclatèrent, libérant une pluie d'étincelles rouges. Le château tout entier respira, comme une bête soulagée. Quand la lumière retomba, tout était calme. Le château se dissolvait autour d'elle comme du sel dans l'eau. Lucien apparut dans la brume, tenant son violon. « Yogué, tu l'as fait !» « Yo !» dit-il doucement. Élise regarda ses pieds nus. Les souliers avaient disparu. Sa peau était marquée d'un fil rouge, comme une cicatrice en forme d'infini. Elle sourit. Yogué, ce n'était pas une malédiction, c'était une danse pour apprendre à aimer sans posséder. Lucien baissa la tête, ému, et la première lueur de l'aube entra par les vitraux brisés. L'aube se leva sur Aiguevelours. Les murs craquèrent sous la lumière nouvelle, et la neige fondait en perles d'argent sur les vitraux brisés. Élise descendit les marches du grand escalier. Chaque pas résonnait comme un adieu. Le château dormait, vidé de ses ombres. Là où jadis résonnaient les rires et la musique, ne restait que le souffle du vent et le murmure des flammes mourantes. Elle posa la main sur la rambarde glacée. « Yogué, merci !» Yo, murmura-t-elle au vide. Et le château sembla répondre d'un soupir avant de s'effondrer lentement dans la neige, avalé par la lumière du matin. Élise marcha longtemps, pieds nus dans la neige. Le froid la mordait, mais elle n'avait plus peur. Derrière elle, les traces de ses pas s'emplissaient de lumière, comme si la terre elle-même voulait la garder en mémoire. Chaque pas effaçait un souvenir du bal, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que le silence et le souffle du vent. Sur l'horizon, le soleil montait, teintant la neige d'un rose fragile. Elle leva le visage vers lui et sourit. Pour la première fois, la lumière ne lui faisait pas mal aux yeux. Au détour du bois, une mélodie l'attendait. Lucien jouait, assis sur une pierre, son violon réparé, ses doigts tremblants. Il leva les yeux vers elle. Aucun mot ne fut nécessaire. Elle s'assit près de lui. Ensemble, ils écoutèrent le vent qui se mêlait à la musique. La valse n'était plus malédiction, mais mémoire.
Une danse devenue prière. Élise ferma les yeux. Le son du violon se perdit peu à peu dans le matin. Près d'un pont de pierre, l'eau coulait librement, débarrassée de la glace. Élise s'agenouilla et sortit de son manteau les restes des souliers rouges. Il n'était plus que cendres et rubans, mais la lumière s'y accrochait encore, fragile. Elle les déposa dans la rivière. Les fragments dérivèrent doucement, emportés vers l'inconnu. Lucien posa une main sur son épaule. « Yogué, ce qui brûle peut renaître, Dieu, dit-il simplement. Élise hocha la tête. Les cendres se mêlaient à l'eau, et l'eau se teintait d'un rouge très doux. Avant de partir, Élise se leva. Le vent s'était calmé, et l'air sentait la neige fondue et la terre vivante. Elle fit un pas, puis un autre, et la mélodie du violon revint dans son cœur. Ses pieds nus traçaient un rythme léger sur le sol. Elle dansait, libre, vivante, humaine. Les souliers rouges n'étaient plus une chaîne, mais un souvenir. Et tandis que le soleil montait, son rire s'éleva au-dessus de la vallée, clair comme une promesse. Le bal était fini. La vie pouvait commencer.